Herkese merhabalar arkadaşlar. Merhabalar arkadaşlar. Eflin'in kanalına hoş geldiniz. Bugün Eflin'e 2 tane sürprizim var. Acaba ne sürpriz? Merak ediyor musun? Evet. O zaman sağ mı sol mu? Sol. Sol. O zaman sana bir slime geliyor. Ama bunun için kum mu aldın yoksa bana? Tabii ki hayır. Kendin yapacaksın. Ay iyi ki aldın anne. Deneyelim mi? Tamam. O Getir zaman bakalım. sen bunu aç Ben bakalım. onu açayım. Bak şimdi içindeki şeyleri karıştırıp sallıyoruz. Tamam. Ondan sonra slime olması gerekiyormuş. Tamam. Bakalım olacak mı? Sen onun kapağını aç, ben yaparım ya. Tamam. Aa. Aa, bunlar ne? Anne. Bunu alıyorsun. Bunu alıyorsun. Ay. Hı, dur. Anne heyecandan öleceğim. Dur kız. Arkadaşlar okumam şurayı bir lazım. görmeniz gerek. Mük gerçekten çok güzel görünüyor. O glitter arkadaşlar. İçine biraz su koymamız gerekiyormuş. O zaman sen su getir. Evet. Ben videoda Şimdi bakıyorum. sen önce bunu koyuyorsun içine. Tamam. Açtım Arkadaşlar bunu koyuyormuşum. Buraya. Hı, içine koyuyorsun. Hepsini. Hı, hepsini. Oo içi de çok güzel oldu. Anne Ondan sonra böyle bir tozu var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. hepsini de Onu bana dökeyim. ver, ben koyayım anneciğim. Oh. Anne bakar mısın? Ne o? Anne ben de biraz dökebilir miyim? Dur ben açayım çünkü annem bu tam bir toz. Şimdi bekle. Merak ediyor musunuz arkadaşlar? Çok merak ediyorum ben. Acaba nasıl slime olacak? Siz de merak ediyorsunuz, yorumlara yazın. Ve beğeni atmayı unutmayın benim videomu arkadaşlar. Lütfen ama lütfen. Anne al şu topu da. Anne Dur o anneciğim. squishy mi? Squishy de çıktı arkadaşlar içinden ya. Anne içinden squishy mi çıktı? Evet, onu da içine koyabilirsin oynamak istiyorsan, böyle bir şey. Squishy çıktı arkadaşlar. Deminki squishy videomuz Şimdi ben bunun gibi. içine su koyup geliyorum, tamam mı? Anne içine bakabilir miyim bir? Tabii ki, bakın böyle bir şey. Bakabilir miyim içine? Aa güzel olmuş. Altlarında biraz bir toplar kalmış değil mi? Evet. Video Su koyup geliyoruz. Hadi bakalım. arkadaşlar su koyduk. Anne bu çıktı hemen. Bir şey olmaz anneciğim. Şimdi bunu 2 dakika boyunca sallaman gerekiyormuş. Salla. Anne çok komik görünüyorsun. Ay ellerim yoruldu. Anne ama hiçbir ses çıkmıyor ki. Galiba oldu. Ama 2 dakika diyor, salla. İçine bakalım mı bir? Bakalım, aç bakalım. Dikkat et. Ha sabun olmuş. Evet, devam. O zaman daha olmamış. Anne ıslak mendil getirir misin? Dur üstümü sileyim mi? Dur. Al bakalım. Ne oldu? Elime sabun geldi. Ama bir şey olmaz. Neyse buraya koyayım sonra çöpümü. Ece kapat. Ben sallayayım mı istersen? Dur anne şuradaki sabunları almam gerek. Bak akmış. Gördün mü attığımı? Hani ben sallamasam iyi olur. Al bakalım. Getir ben sallayayım. Ellerim yapış oldu. Hem de bu yeşil slime. Ay ellerim yapış oldu. Arkadaşlar Bakalım. keşke ben yapmasaydım da annem bana vermeseydi. Yani daha iyi olurdu. Ellerim daha yumuşak. Biraz dökmüşsün, evet. Ama bir şey olmaz, o kadar da bir şey olmaz değil mi? Yok, bir şey oldu. Ne olacak? Olacak iş bu. Anne elimi... Sallıyoruz. Salla. İstiyorsan o sırada ben de sana diğer sürprizini vereyim. Tamam ben de onu açayım. Hazır mısın? Hazırım. Kapat gözleri. Versene.
bakalım. Bir tane daha slime. Ama bunun kapağı yok. Bakacağız onun nasıl açıldığını ben de bilmiyorum. Aa. Anne sen onu salla. Ben de bunu... Oldu mu? Bakayım. Olmadı. Bunu yanlış mı yaptık acaba? Anne öyle yazıyorsa öyle yapacağız tabii. Evet ama belki sıcak su falan mı gerekiyordu? Sen soğuk mu su koydun yoksa sıcak mı? Soğuk. Ama sıcak yazmıyor burada. Anne bak açtım ben. Açabildin? Açtım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi açtım. Ha, bak anne böyle açılıyor. Böyle. Hı hı. Arkadaşlar biz bunu biraz daha sallayıp geliyoruz. Aynen. Anne bunu açılıyor. Elim üşüyor. Al bakalım. Ay. Eflin. He. Aç bakalım olmuş mu? Ama olmadı arkadaşlar. Annem açtı. Ben bunu nasıl açayım? Yapış şey. Sen göster anne. Ben mi Ben göstereyim? asla açmam arkadaşlar. İnanılmaz olduğu gibi annem oldu diyordu. Ama sonra bir anda açtık. Bir anda bir kötü bir şey oldu orada değil mi? Bir kötü bir Evet şey oldu arkadaşlar. bu tam olmadı sanki. Maalesef olmadı. O zaman buna geçeceğiz. Evet bunu maalesef yapamadık. Arkadaşlar ben bir hex'im. Ha benim sihirli DNA'm var. Elma ister misin kız? Hadi bakalım. Diğer hediyemiz neydi? Açabiliyor muyuz? Yok çok İnşallah sade. bunu yapabiliriz Eflin. Aynen bu slime olur iyi ki. Yani hiçbir slime olmazsa asla bir daha video yapmam. Oh. Yapıştırıcı çıktı. En sevdiğim yapıştırıcı. Al bakalım. Ver. Ben de sana nasıl yapıldığını söyleyeyim. Şimdi Eflin. Yapıştırıcıyı dök. Bu. Evet. Çıktı mı? Buradaki kapı. Hı. Aç onu dök. Dök. Böyle. Aha, dök hepsini. Hepsini. Hepsini mi yazıyor? Artık hepsini döktük. Bir şey olmaz. Ondan sonra kapat onu. Şuraya geldi bir şey olmaz. Anne şuraya gel yapıştırıcı. Bir şey olmaz anneciğim. Dur şurayı. Öbür şeyi dök. Bunu. Evet onu da dök. Oh. Anne şey düştü. Onun şeyi. Çıkar kızım. Nasıl çıkartacağım? Elinle. Oh. Hadi. Anne. Çıkar. Hı, çıkar oraya koy. Mendilin üstüne koy. Elim yapış. Al. Arkadaşlar çok kötü bir şey. Evet yapışkanı elledin. Hadi onu da dök. Hepsini döküyorsun dök. Çıkıyor mu bir şey? Evet. Eflin. Bunu bir yapmamız lazım anneciğim. Bunu da yapamazsak bir daha slime videosu çekmiyoruz. Tamam mı? Yok daha hepsi bitmedi bak. Dök hepsini. Arkadaşlar sabunlar gelmeye başladı. Hı. Sonra boncukları dök içine. Ay çok güzel oldu. Ve yavaş. Hiçbir şey olmaz. Bir şey olmadı arkadaşlar. Şimdi Anne. kapatıp sallıyoruz. Ver bakalım ben sallayayım yine. Anne içi böyle oldu. Çok tatlı oldu. Bakın arkadaşlar. İçi böyle. Anne ben sallayacağım. Anneciğim bu da olmaz. Bu da olmaz ya. Eflin bu da olmazsa bir daha slime videosu yapmıyoruz. Anne istiyorsan biraz daha yapıştırıcı dökeyim. Yok zaten döktük yeterince. Anne ne olur biraz. Bu kadar
döktük. İnanılmaz eğlenceliydi sanırım bu video. Sallıyoruz hala. Bakalım ne çıkacak Eflin. Anne normalde Sence bu buraya... sefer oldu mu? Yok, olmadı sanıyorum Yine ben. mi olmadı? Sanırım öyle sanıyorum ben. Ben öyle sanıyorum. Oldu mu? Galiba oldu arkadaşlar. Bakayım. Bak bakalım. Ay, galiba oldu. Çıkar bakalım. Nasıl bir şey? Ha ha. Hehehe. Bu sefer oldu ama yapış. Yapış. Ama 1 dakika dinlenmesi gerekiyormuş. Anne bu ne ya? Ya. Yine mi olmadı? Bak olmuş ama. Ya ellerim yapış oldu. Tamam, olabilir. En sevmediğim slime sanırım bu. Benim de hiç sevmedim. Çünkü ben yapışan slime'ları hiç sevmem. Git. Anne al şunu. Tamam o zaman Eflin. Hı. Bugünkü videomuz böyleydi arkadaşlar. Eflin'in kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ben elimi sürüyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Anne ben bu... Abone Kapatıyorum. olmayı unutmayın. Evet. Anneciğim ben bunu çıkartamıyorum. Çıkartacağız. Bay bay arkadaşlar. Bugün en kötü günümdü galiba. Elimden çıkmıyor ya. Maalesef yanlış hediyeler seçmişim. Görüşmek üzere arkadaşlar.